I'm sure my mom was trying to protect me. Justo le acabo en el capítulo anterior. A ver. Maybe she was afraid I'd end up like Walter. En ese momento. Ay, no. But if she never told me about an uncle under the house, I can only imagine what else she was hiding. No puedo imaginar que más estaba con él de mí. I don't want to make the same mistakes she made. No quiero cometer el mismo error que ella. That's still alive. Intentando enterrar algo que aún sigue vivo. Como se cayó, ¿no? Now that there's only one of us left, or maybe two, I thought it was time I heard the stories for myself. Se acaba de escuchar las historias por found mí out what mismo. happened to everyone else. Pensar y encontrar todo lo que le había pasado, But now I'm lo worried que había the pasado a stories todo el mundo. themselves might be the problem. Ahora creo que en sí las historias son el Maybe problema. we believed so much in a family curse. We Ahora made it pensamos real. tanto en un curso familiar que lo hicimos real. Whar, 1952-2005. I don't know if I should even be writing this. No sé ni siquiera si debería estar escribiendo esto. Maybe it'd be better if all this just died with me. Sería mejor si todo esto solo muere conmigo. But I thought you should know about your family. Pero pensé que deberías saber de tu familia. And the history you're a part of. Y la historia de la que eres parte. Though to be honest, I feel as lost as you probably do right now. Para ser honesto, si me siento igual de perdido de lo que tú haces aquí. I think the people in these stories believed them. For what that's worth. Que en esta historia la creían por lo que vale. Parece que sí. Si te conviertes en un gato, pues... And when you look at the house, Cuando miras la casa, that history of imagination and esa stubbornness historia de and imaginación badness, y locura, any of it seems possible. ninguna de esas cosas parece posible. I think we've been surrounded by death for so long, we've just gotten used to it. Hemos estado rodeados de la muerte por tanto tiempo What que kind ya of nos family finishes acostumbramos. building a cemetery before starting the house? Cállale. ¿Qué clase de familia empieza a construir un cementerio antes de empezar a construir la casa?
It's embarrassing for me to admit this, but... Es embarazoso de mi parte para admitir esto, The pet pero... cemetery made me more uncomfortable than the human one. 3 of the gerbils were mine, and 2 had been my fault. Que el cementerio de animales me da más pena que el de los humanos, porque 3 de muerte de estos animales fueron sus animales y no fueron su culpa. Sven built the house, but it was Edith who designed the cemetery. Creó la casa, pero fue Edith el que diseñó el cementerio. Luego Finch, Walter Finch, Edith Finch, Edith Finch, Sven Finch, Molly Finch, el gato. I'm sure Odin's monument had been Edie's idea. My mom was always trying to move on, but for Edie, the past never went away. No, what? She could see it poking out of the water at low tide. Abajo, como marea. No se ve nada, pero... Edie said she dreamed about the old house every night. Edie dice que sueña con la antigua casa todas las noches. Y están como esa casa antes, ¿no? Claro, por eso la estatua, como que él se quedó en la casa. Y estos lograron sobrevivir porque como que él los echó. Y él se quedó en la casa porque no quería perder su casa. Bueno. Toma casa. Edie's side was always easier for me to understand. El lado de Edie siempre fue más fácil de entender por mi parte. But the older I get, the more I can see where my mom was coming from. Bueno, más vieja que hago, más Her veo de dad had dónde been pretty viene strict, but it wasn't enough to save her brothers. She was just trying to do better. Su padre era muy estricto, pero no fue suficiente para salvar a sus hermanos. Y trató de ser mejor. She lost 2 of her brothers, just like Perdió I 2 de did. sus hermanos, I solo get como why yo. she tried so hard to protect us. Intenté tanto, tan mismo para poder protegerlos. Milton Finch. We never found Milton's body, so my mom insisted we were putting up a monument, not a tombstone. There's so many things I wish I could ask my mom now. This is what... myself. Trato como que en un día, ¿no? But looking back on it now... A ver atrás de ahora. If she told me there was going to be so much climbing... Si me dijo que iba a haber mucha trepadera. I never would have come when I was 22 weeks pregnant. Ay, a la vez sí. Jamás hubiera venido sabiendo que estoy 22 semanas... Llevo 22 semanas de embarazo. O sea, está embarazada y hace toda esta locura. Por razón se ve gorda, güey, no más. Ah, pero espera. Ah, ya. I never met Grandpa Sam, but
I think he and my mom had a lot in common. No voy a conocer al tío Sam, al abuelo Sam, pero todo él y mi papá tienen mucho en común. They were both pretty intense. Eran los dos muy intensos. Sam spent his life shooting photos, but Mom said he got nervous being in front of the camera. I guess we're all afraid of something. Interesante. Seamos. Veamos la historia otra vez. Dawn, I promise, you'll never forget this weekend. Yes, sir. These memories are gonna last a lifetime. Perfect. Am I gonna have to shoot anything? It's gonna rain the whole weekend, isn't it? Please. Hey, language. Did you want to get a picture of me or what? Me gustaría, güey. Ah, I will never forget this weekend. That's the spirit. Take some pictures, okay? Just be careful. That camera's older than you are. You're right, Dad. It's starting to clear up. Still freezing, though. ¿en qué lugar, Ay. ¿Y ahora qué, Wilson? Guay, bastante guay esto, como me gusta. Falta Milton, Lewis, Don, Gus, Gregory, Sam y Edith. No sé por dónde voy, Voy por el tío Sam, por el abuelo Sam, así que voy por Sam. Faltarían Don, Gus, Gregory, Milton y Lewis. Quiero hacer como 12 en verdad hoy, porque hoy quiero jugar muchas cosas. Tiempo de tener que estar tomando fotos. Supongo que debe sacar el pájaro todo ese tiempo, ¿no? Aw. Me está dando bastante pereza, ¿verdad?
Me tomar algo en específico, viejo. Esta niña le gusta tomar fotos, ¿eh? Viejo. No. No sé qué hay que hacer. Ya, bueno, yo voy para adelante.